Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн студире паян Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Лидия Филиппова. Лидия Ивановна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина, ырӑ кун пултӑр, ентешсем. Чӑваш Енри ҫыравҫӑсем нумай пулмасть ҫак кунсенче темелле ӗнтӗ Мускава кайса килчӗҫ. Мӗнле тӗллевпе йӗркеленӗ ҫав ҫул ҫӳреве? Ҫапла, июнӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗнче ҫак йышра тӑракан вунтӑватӑ ҫыравҫӑ ытларах поэтсем пулчӗҫ, мӗншӗнне кӗҫех калатӑп. Мускаври национальностсен ҫуртӗнче чӑваш поэзийӗн каҫне ирттерме кайса килтӗмӗр Мускава. 18 ҫын пурӗ пулчӗ, 14 ҫыравҫӑ, икӗ журналист, икӗ юрӑҫа илсе карӑмӑр. Камсем пулнине каласа хӑварам-ха, юрать-и? Чӑваш Республикин халӑх писателӗ Анатолий Ильич Кибеч, Светлана Азамат пулчӗ пирӗнпе, Улька Эльмен, Альбина Юрату, Лидия Сарине, Раиса Воробьева, Дмитрий Суслин чӑвашла ҫыраканнисене кӑна мар, вырӑсла ҫыракан авторсене те хамӑрӑнне илсе карӑмӑр. Елена Светлая пулчӗ, Владимир Мишан, Владислав Николаева пурте пӗлеҫҫӗ, Светлана Гордеева, Николай Ларионов Куберен Чӗмпӗрти ҫыравҫӑ. Унсӑр пуҫне хамӑрпа пӗрле Роза Степановӑпа Людмила Семенова юрӑҫсене тата Вера Иверки тата Зоя Яковлева журналистсене илсе карӑмӑр. Вот ҫавӑн пек туслӑ йышпа ирхине Июнь 28-мӗшӗнче ултӑ ҫурра тухса карӑмӑр та Мускавра пиллӗкре пултӑмӑр, улттӑра вара каҫхине национальностсен ҫуртӗнче хамӑрӑн мероприятие пуҫларӑмӑр. Ҫул ҫинчен ывӑннине пӑхмасӑр. Ага, мӗн тӗллевпе карӑмӑр? Кунта ӗнтӗ хамӑр вӗҫкӗнленсе ҫӳресси хамӑра кӑтартасси мар вӑл. Пӗлетӗн-и, Марина, кунта хамӑрӑн Чӑваш Республикинче ҫак уйрӑмах хамӑрӑн профессионал ҫыравҫӑсене хӑйсене хисеплеме, хаклама, хӑйсен ӗҫне кӑтартма пултарччӑр тесе май туса пани пулчӗ вӑл. Мӗншӗн хисеплеме, хаклама тетӗп, мӗншӗн тесен темле пулсан та кунта пытармалла мар. Чӑваш ҫыравҫисем хальхи вӑхӑтра вӗсем ҫав тери лайӑх условисенче ӗҫлеҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ теме ҫук. Ҫавӑнпа хӑйне май вӑл стимул пулчӗ чӑваш ҫыравҫисемшӗн, мӗншӗн тесен Мускавра та ентешсем пуҫтарӑннӑ. Унта, сӑмах май, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫуралса кайнӑ ҫынсемех, вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче пурӑнмаллах куҫса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекенсем те пур. Сӑмах май, Станислав Садур Мускаврах пурӑнать пирӗн ӗҫлесе хальхи вӑхӑтра. Галина Кӗмӗл те Мускаврах. Унтан Дария Яхват та пирӗн Мускаврах. Вӗсем ӗнтӗ пырсах хутшӑнчӗҫ пулин те. Станислав Садур пыраймарӗ, Галина Кӗмӗл пыраймарӗ. Дария Яхват пычӗ. Вӗсем кӑна мар, унта пирӗн тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем, ҫакӑн пек юлташлӑх пур. Унтан Вучах клуб пур. Питӗ маттур хӗрсем уйрӑмах каллех темшӗн. Арҫынӗсенчен тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ҫав тери нумай пулчӗҫ тесе калама пултараймастӑп. Унта залӗ пысӑк пуль-ха халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче. Национальностсен ҫурчӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫапла 150 вырӑнлӑ зал, ҫурри ытла пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, кунта вӗт-ха Мускав теҫҫӗ. Но ӑнланатпӑр, Мускавсем час ӗҫлеме пуҫламаҫҫӗ вӗсем, каҫченех ӗҫлеҫҫӗ. Улттӑра пуҫларӑмӑр та ҫав ҫиччӗ ҫурӑсене зал пуҫтарӑнса ларчӗ, тулса ларчӗ. Вара питӗ кӑмӑллӑ иртрӗ программӑра ӗнтӗ. Кашни хӑйӗнпе паллаштарни кӑна мар, сӑвӑ вулани кӑна мар. Кунта эпир ӑна хамӑрӑн чӑваш поэзи каҫне Шупашкар 550 ҫул тултарнине, унтан чӑваш автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине тата хамӑрӑн ҫыравҫӑ юбилярсене, кунта Ҫеҫпӗл Мишшин 120 пулать, пурте пӗлетпӗр-ха, Ҫемен Элкер 125 ҫул тултарчӗ. Ҫӗр тултаракансем Василий Алентей тӗслӗхрен ҫав ҫыравҫӑсене те халалларӑмӑр ҫак поэзи каҫне. Ҫак ушкӑна мӗне кура йӗркелерӗр? Ҫыравҫӑсен ушкӑнне. Чӑваш поэзи каҫӗ тетпӗр пулсан, паллах, поэзи ҫинчен ытларах калаҫтарас тени, ытларах поэтсене илсе карӑмӑр. Ну, ҫав шутра кунта пирӗн Улька Эльмен прозаик та пулчӗ. Вӑл та сӑвӑ вуларӗ сӑмах май. Ҫыравҫӑсем ведь-ха вӗсем Эпӗ прозӑлла хайлавсем ҫеҫ ҫырап тесе тӑмаҫҫӗ. Эсӗ те ҫавах ҫапла вӗт-ха. Вӑл жанрпа та, ку жанрпа та ҫыратпӑр. Кӑтартас тени ӗнтӗ кунта пирӗн хальхи вӑхӑтри чӑваш литературинче ҫакӑн пек ҫыравҫӑсем пур тени. Чӑваш Ен чӑнах та пултаруллӑ ҫыравҫӑсемпе пуян вӑл. Кунта ӗнтӗ суйласа илме те йывӑр пулчӗ пуль ушкӑна пуҫтарма. Хамӑрӑн союзра 125 ҫын тетӗп те хальхи вӑхӑтра, халӗ ӗнтӗ пӗрлешнӗ союзра. Шел пулин те, ҫурри, ҫурри. Сывлӑх енчен хавшакрах. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта кам аякри ҫула кайма пултарать? Сентимӗр Юрий Семенович Сементере питӗ илсе кас килетчӗ. Шел пулин те аякри ҫула тухма шикленсе тӑрап терӗ Николай Максимова та. Вот шел пулин те сывлӑх-сывлӑх пӗтерет пире. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта ҫамрӑкрах коллектив пулчӗ. Ну, нимех те мар, кунта пӑшӑрханмалли ҫук. Питӗ тивӗҫлӗ кӑтартма пултарчӗҫ вӗсем. Залра куҫҫульленсе ларакансем те пулчӗҫ. Ой, ма тата пӗлетре мӗн килӗшрӗ. Лидия Зарине эпир сире пӗлетпӗр теҫ. Анатолий Кипеч, эсӗр пире 20 ҫул каяллах хӑвӑр кӗнекене парнеленӗччӗ текенсем пур. Паллаҫҫӗ ҫыравҫӑсене тӗрӗссипе. Ну ку ҫакӑн пек ушкӑнпа пӗрремӗш хут кайни пулчӗ. Ҫавах та пирӗн чӑваш ҫыравҫисем вӗсем Мускава пач кайман теме пултараймастпӑр. Съездсене те кайнӑ, уйрӑмшарӑн та кайнӑ. Анчах ҫакӑн пек йышпа тухса кайни ушкӑнпа пӗрремӗш хут пулчӗ вӑл ҫапах. Пӗрремӗш хут ҫапла. Умма лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланчӗҫ-и? Паллах, пурнӑҫланчӗҫ. Кунта ӗнтӗ манӑн ҫак ҫыравҫӑсене туслаштарас тени те пулчӗ. Хаваслӑ кайса килтӗмӗр. Каялла килнӗ чухне уйрӑмах кунта кашни хӑйӗнпе, хӑйӗн пултарулӑхӗпе хамӑр хушӑра ҫакӑн пек тата тӗплӗнрех паллашма пултартӑмӑр. Социаллӑ сетьсене кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. Инҫетре пурӑнакан чӑвашсем вӗсем яланах тӑван сӑмахшӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Паллах, тӑван культурӑшӑн ӗнтӗ, тӑван ӳнершӗн, искусствӑшӑн. Эсир унта чӑвашла вуларӑр-и сӑвӑрсене? Чӑвашла та, вырӑсла та. Унта пирӗн интерактив тени пулчӗ. Интерактив ӗнтӗ вӑл залпа хутшӑнни. Унтан уҫӑ микрофон турӑмӑр. Залра ларакансем хӑйсен шухӑшӗсене калама пултарчӗҫ, сӑввисене те вуларӗҫ. Парнесем, паллах, парнесемпе кайнӑ эпир пурте. Пӗри те Машӑпа парнесӗр юлмарӗ унта. Усси тата ҫак пирӗн Мускава кайса килнинчен пӗлетри мӗнре тесе шутлатӑп. Пирӗн уява поэзи каҫне Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полпречӗ Чекмарев Петр Александрович хӑй хутшӑнчӗ. Унта ӗҫлекенсем те пычӗҫ. Петр Александрович пек каларӗ, айтӑр кашни ҫул ирттеретпӗр терӗ. Ҫакӑн пек уявсене шӑпах федераци шайӗпе иртекен Акатуй умӗн пуҫтаратпӑр, тата лайӑхрах тума тӑрӑшатпӑр, тата анлӑрах. Эпир хаваслансах килӗшрӗмӗр. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул та тата тепӗр ушкӑн Мускава поэт-писательсем кайса курма хӑйсен хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Петр Александрович тепӗр лайӑх сӗнӳ пачӗ. Эпир халиччен вот губернаторсен, администрацисем ҫумӗнче вырӑнти ҫыравҫӑсен библиотекисене йӗркелеҫҫӗ тенине. Петр Александрович каларӗ Чекмарев, айтӑр тет, полпредство ҫумӗнче чӑваш ҫыравҫисен библиотекине хатӗрлетпӗр терӗ. Эпир савӑнтӑмӑр, чылайӑшӗ халех парнелесе хӑвартӑмӑр кӗнекесене. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул та кайса ҫӳреме пулать, библиотеки те пулать. Но ҫула тухнин усси пулчӗ тесе шутлатӑп. Писательсем те кӑмӑллӑ ман шутпа, куракансем те. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче пулса иртекен Акатуя шута илсе тухса кайнӑ эсир ҫак ҫул ҫӳреве. Эппин, икӗ кайӑк тытас тенӗ. Пӗрре вӑл поэзи каҫӗ, тепре пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен Акатуйне хутшӑнас тени. Унта та тухса калаҫрӑр-и? Хутшӑнтӑмӑр. Вӑл Измайлово Кремлӗнче иртрӗ. Сӑмах пачӗҫ писательсене те. Пурте мар, тухса калаҫрӑмӑр. Ҫанталӑкӗ сивӗ, ҫумӑр ҫӑвать. Унта ӗнтӗ пӗтӗм регионсенчен килсе тулнӑ, Раҫҫей регионӗсенчен чӑвашсем. Ҫавах та пурте хаваслӑ, савӑнаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫыравҫӑсене те кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Кӗнеке сутакансем те пулчӗҫ сӑмах май Акатуйра. Ҫавах та тӗп, тӗп пӗлтерӗшӗ пирӗн, тӗп сӑлтавӗ Мускаври национальности ҫуртӗнче иртнӗ поэзи каҫӗ пулчӗ. Халь ӗнтӗ шанса тӑратпӑр, кашни ҫул чӗнме пуҫлаҫҫӗ, йыхравлама тытӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унта пире кӗтекенсем, ҫав уява йӗркелекенсем пулаҫҫӗ. Ҫапла, чӑннипех те кунта ӳстерсе калани мар. Чӑннипех те ҫапла. Лидия Ивановна, эсир тата Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫисӗр пуҫне Тӑван Атӑл литературӑпа культура журналне редакцилекен, ертсе пыракан унӑн тӗп редакторӗ. Мӗнле йывӑрлӑхсем паян Тӑван Атӑлӑн? Ҫавӑн пирки питӗ ыйтса пӗлес килет. Но кунта Марина ӗнтӗ Мускава кайнине сӑлтавӗсен шутӗнче хамӑрӑн Тӑван Атӑл журнала сарасси те пулчӗ, журналпа паллаштарасси те. Сӑмах май, Мускава Тӑван Атӑл журнал 20 экземпляр кайса тӑрать. Пынӑ вӗсем, вӗсене ӗнтӗ сӑн ӳкертӗмӗр, савӑнаҫҫӗ вӗсем. Мускавра та чӑвашла вулама май пулнӑшӑн. Сӑмах май, тав туса хӑварам-ха, ҫавӑнта питӗ хастар хӗрсем, каччӑсем пур пирӗн. Вӗсем пулӑшаҫҫӗ ҫакӑнта Чӑваш Республикинчен пыракан ытти ҫынсене. Министрсем таранах пулӑшаҫҫӗ. Анатолий Иванович Волков, Эльвира Смелова, Татьяна Расторгуева. Тӗлӗнмелле вӗсем калаҫҫӗ. Эпир халь кунта чӑваш хӗрарӑмӗсен хӗрарӑмсен канашне йӗркелесшӗн-ха теҫ. Маттур вӗт-ха, Мускавра та ҫухалса каймасть вӑл, чӑваш пики тени ҫапла вӗт. Тӑван Атӑлӑн 20 экземплярне вӗсем ҫырӑнса илеҫҫӗ ӗнтӗ апла. Ҫапла, ӑна вӗсем пулӑшрӗҫ, хӑйсем хушшинче сарма. Тӑван Атӑл ҫинчен калас пулсан, йывӑрлӑхӗсем мӗнре? Халӗ ӗнтӗ 2019 ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫула ҫырӑннисене пӗтӗмлетрӗмӗр, тишкертӗмӗр. Лару-тӑру япӑх мар, ҫав шайрах юлчӗ Тӑван Атӑл. Ҫавах та темле пулсан та регионсене, регионсенче кӑшт чакрӗ. Пӗр 56-ччӗ чакрӗ. Мӗншӗн? Кунта ӗнтӗ темле пулсан та почта, Раҫҫей почти кӑларса яратпӑр та тепӗр уйӑхран, уйӑх ҫурӑран кӑна ҫитет журнал. Урӑх меслетпе ӗнтӗ йӗркелеме ниепле те май ҫук. Регионсене ҫук. Шупашкарта пурӑнакансем редакцие пырса йӳнӗрехпе илме пултараҫҫӗ. Питӗ тӗрӗс, питӗ тӗрӗс. Хамӑрӑн Чӑваш Республикинче, сӑмах май, виҫҫӗре яхӑн тираж ӳсрӗ. Ку питӗ аван. Питӗ аван. Шел пулин те, вот регионсене мӗнле-ши вӑхӑтра ҫитермелле тӑвасчӗ. Ӳсрӗ тетӗп ҫапла. Халӗ халӑхӗ те ӑслӑлансах пырать. Укҫа шута юратать вӗт-ха. Альтернатива мелӗпе ҫырӑннисен шучӗ ӳсрӗ. Вӗсем пичет ҫуртне, редакцине, коммерци пайне пыраҫҫӗ те йӳнӗ хакпах ҫырӑнаҫҫӗ. Альтернатива 210 тенкӗ ӗнтӗ, почта урлӑ 342 те 18 пусчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа тираж сыхланса юлчӗ. Паллах ӗнтӗ, интереслӗрех тума тӑрӑшатпӑр. Вот мӗншӗн эп кунта паян ҫак пиллӗкмӗш номере илсе килес терӗм. Улттӑмӗш номер те тухнӑ пирӗн. Ҫиччӗмӗшӗ пичетре халӗ, Чувашия ИПКра. Мӗншӗн пиллӗкмӗш номере? Хисеплӗ телекуравҫӑсем ӑнланӑр, пирӗн вулакансем те. Мӗнле те пулсан эпир хамӑрӑн ҫыравҫӑсен литература хайлавӗсемпе кӑна паллаштармастпӑр, Марина. Эпир кунта ҫивӗч ыйтусене хускатма тӑрӑшатпӑр. Эпир вӗт-ха Слакпуҫ тӑрӑхне литература сӑпки хӑйне май Мекка тетпӗр, ҫапла вӗт-ха. Мӗн чухлӗ ҫын, пурте кайса курнӑ эпир унта, халь те кайса ҫӳреҫҫӗ. Экскурсисем ирттеретпӗр. Темле пулсан та унта пирӗн Константин Ивановпа Ухсай Яковӗ икӗ, икӗ ҫыравҫӑ ҫуралнӑ чӑваш литературин, гигантсем ҫам пек. Мӗнле йывӑрлӑх? Йывӑрлӑхӗ мӗнре? Унта хальхи вӑхӑтра Слакпуҫӗнчен 3 километрта, Нарспи хайхи ҫӑлкуҫӗнчен километр ҫурӑра вырнаҫнӑ вырӑнта Шаровка ятлӑ ял пур. Ҫавӑнта Пушкӑртстанри аш-какай комбиначӗ ҫулталӑкне 15 пин, 15 пин тонна аш-какай кӑларма палӑртнӑ комбинат уҫасшӑн. Ӗнтӗ Слакпуҫ халӑхӗ халь ура ҫине тӑнӑ, паллах, ку вӗт-ха ҫӑлкуҫсене варалать. Сиплӗ шыв те пӗр Слакпуҫӗнче. Паллах, унта каяшӗсем ӑҫта каҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, ҫӗр айне. Ну, эпир хамӑр енчен ҫакӑн ҫинчен ҫырмасӑр чӑтаймарӑмӑр. Вулас килсен тархасшӑн пиллӗкмӗш номерте редакцие кӗрсе илӗр. Ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ умӗнче мӗнле ӗмӗтсем, тӗллевсем тӑраҫҫӗ? Ҫавӑн пирки те ыйтса пӗлес килет. Ҫыравҫӑ тенин тӗп тивӗҫӗ вӑл, паллах, ҫырасси. Шедеврсем, классика шайӗнче юлмалли, хальхи вӑхӑтри чӑваш литературине тивӗҫтерекен хайлавсем ҫырмалли. Ҫавах та ҫырнине вӗт-ха пирӗн халӑх умне кӑлармалла. Ҫавӑнпа кашни уйӑхра тенӗ пекех регионсене ҫӳре пуҫларӑмӑр. Халӗ акӑ июлӗн 13-мӗшӗнче Чулхула тӑрӑхне, унта вӗсене Питрав пуххи Вӑт ҫав уява хутшӑнатпӑр. Воротынец районне пирӗн сӑмах май Чулхула вӑт ҫав Воротынец районӗнче тӑватӑ пысӑк чӑваш ялӗ. Ҫавӑнпа паллах ман Тӑван Атӑл ҫырӑнтарас та килет вӗсене, хамӑрӑн писательсене те кӑтартас килет. Ҫавӑнпа пиллӗкӗн тухса каятпӑр унта. Август вӗҫӗнче эпир тухса каясшӑн каятпӑр, кайса килетпӗр Самар облаҫне. Унти Исаклӑ районӗнчи Сухари Матак ялӗнче вӗт-ха пирӗн. Хветӗр Уяр, Хветӗр Уяр ҫуралнӑ, вӑл унта хӑйӗн музейне шкулта уҫса хӑварнӑ. Май уйӑхӗнче Хветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Паллах, эпир унта кайса килмесӗр чӑтаймастпӑр. Кӗтеҫҫӗ. Ҫул уҫӑлчӗ Мускава. Темле пулсан та Мускав вӑл Мускав. Ҫавӑнпа ҫыравҫӑсем тепӗр ҫулта, тепӗр ҫулта тархасшӑн кайса ҫӳремеллех тесе шутлатӑп. Питӗ аван пулчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн студире паян Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Лидия Филиппова пулчӗ. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.